¿Qué onda, chicos? Yo soy Santiago Carranza y este es mi bike check. Mi bike se compone por un manubrio Animal Force de 4 piezas. Mis puños son unos Seikler. Mis variants son Demolition Market. Mi poste es un Expuser Front Top. Mis internas son una Shadow. Mi horquilla es una Odyssey R32. Mis par de llantas son Animal GLH. Mis par de masas son Shenfu Valero sellado. Mi peg del lado derecho, al igual que el de atrás, son Shadow. El del lado izquierdo es un Cool y el de atrás es un Haro C28. Mi cuadro es un BG Entry volumen 2. Mis palancas son unas Samox. Mis pedales son unos Animal Rat Drum. Mi sprocket es un Demolition Market. Hasta abajo, Y mi asiento es un Sandú junto con su tubo pivotado. Amigos, este fue mi bike check. Síganos en nuestras redes sociales, tanto en Instagram, Facebook y YouTube como Hellwatch Brand. Y esto ha sido todo al rato.